Abisi buzuye uburyarya, amashari n'inzigo ni byinshi, uteye imbere birabanga bakashaka kupfa. Abisi buzuye uburyarya, amashari n'inzigo ni byinshi, uteye imbere birabanga bagashaka kupfa, ariko Imana si Yohani. Nimwe natumyeyo, nimwe mwashitseyo. Yumvire vraiment nk'ubu yaba Imana ari Kabosi, vraiment wapi kweri. Bashinga ntahe, bapfasoni namwe gwaruka, bwakeye. Imana iguhezagiye ikugurura inzira, sinkubesha na shetani arakwegera akakubwira umujama yo abatakwemera nabo bakakwemera, n'abakugwanya nabo bakakwiyegereza. We twidondora. Amazina nahawe n'ababyeyi nitwa Nivyindavyemeri. Nkaba ndi umwana mukuru mu bana icenda, nkaba turi abahungu indwi n'abakobwa babiri. Nkaba naragize amahirwe yo kwiga. Ndiga amashuri mato mato mu Kanyosha, hama ndiga secondaire kuri ETS Kamenge, hama ndayiheza, ca niga université. Mpeza ndi umu ingénieur muri génie civil. Kubera iki wiyise Sani? Natanguye kwiyumvira ko izuba ni ikintu kiboneshereza abantu bose. Nk'umu artiste numva yuko indirimbo zanje nshaka ko zishika kure, hama abantu zikabashikira umwe wese ahari. Rero nabona ko ikintu gikomeye ata muntu n'umwe atigera kitashikako n'izuba. Hajya uwo batanguye umuziki ryari? Nawutanguye neza na neza mu 2010, ndabifashijemwo na Amir Pro, ni producteur w'ico gihe, hama nkora album ya mbere mu 2011, hariho havuyemwo indirimbo abantu benshi nibaza ko bayimenye, Kagafoto yamaye niyo souvenir. Iyo album yari yo mu 2010. Uwo bugeze ku ndirimbo zingahe? Sinavuga ko nzi igitigiri neza na neza kuko ni nyinshi, ariko ndibaza yuko zishobora kuba zigeze nko muri 50 gutyo. Abiwanyu burya bose n'abaririmbyi? Oya, ahubwo navuga ko ari n'igihushane kuko navutse mu muryango mbona mu mama wanje akijijwe, hama papa ntiryari cyane, hama ntabwo nigeze mbona umuziki mu muryango iwacu. Nibaza ko ari ibyo byatanguriyeko. Kagafoto wampa niyo souvenir, ya nkuru niyo? Ni inkuru y'ukuri. Ni inkuru y'ukuri parce que ico gihe nari mu rukundo, hama umwana twakundana aja hanze. Kubera ko bitari byoroshe, agafoto nari nsigaranye niko yari souvenir, kandi urumva ko nari no muri internat, byasaba ko nguma ndakaraba cane. Inspiration y'indirimbo Indyarya yoba yavuye hehe? Indyarya yavuye ku bintu mbona mu buzima bwa misi yose, ibyo abantu babayemwo, ukuntu usanga ufise abagenzi benshi ariko iyo uri mu bibazo ukabona bake, ukuntu usanga hari abantu uzoguma bavuga ngo wenda kwemera ngo uri uwahatari, ariko mwavana ukaza wumva ikavuga abandi ngo "Shh, none ko ndamuvuga kugira ngo yiryohere ko navyazi ko ngo urabibona." Biva no kuntu nagiye mbona abagenzi banje bamwe bamwe, hari abo nabuze bapfuye kubera babahaye amashano, hariyo n'abandi nagiye mbona batapfuye bagwara bagakira, hama mba inspiré gutyo kugira ngo ntange message mvuga ati ko biri kose Imana irahari kandi niyo iturinda. Indirimbo zawe zose vyama bihera n'amahiti yandi hatari, uzikora umwanya ungana gute? Umwanya muto, kuko indirimbo irashobora kuntwara nk'indwi imwe, mbwageze muri studio nkayikora ijoro rimwe, ikantwara nk'indwi ndiko ndayandika ndayiyumvira ko, ariko hagera muri studio nkabikora umwanya mutoya. Neza ko ibindi naho ni Imana ihezagira, ugasanga biraciyemwo yayigize hit. Kubera iki Emery Sun akunda kunyika n'ukuri? Kunyika sinavuga ko ari ukunyika, ariko ubuzima buranagoye. Mu buzima natahuye yuko hariho ukugira amahitamwo, kumenya icyo ushaka mu buzima, surtout iyo tuzi ko ukuntu umuziki wacu umeze, bisaba yuko ejo utazokwicuza ngo. Maze kugera mu rugo, abantu batanga kubaza ngo papa wakoze iki, bijya wakoze byakumariye iki? So usanga kenshi rero ubuzima buntwara cyane, ugasanga umuziki ndawuhaye umwanya mutoya, ariko nibaza ko ubu ngiye gukora, gushyiramo ingufu nyinshi cyane gusumba. Emery Sun abayeho gute? Ni ukuvyuka nkaja ku mirimo yanje, akazi ka misi yose, nkavayo amasaha ageze 18, mba ngiye muri gym, mba ntanguye sport. Hama le weekend nibaza yuko ariho nkunda kuvaya nkaja kuraba amakaraoke, ariko ahandi usanga ari kuvyuka, imirimo ya misi yose, gutaha, sport no kuryama. Ni igiki Emery Sun yubaha gusumba ikindi? Umuvyeyi w'umuntu. Ko bavuga ko uri umu intellectuel, hajya wize iki? Génie civil muri université, hama muri secondaire nize A3, ico bita machines outils, hama A2 niga électricité industrielle. None ibyo wize by'ukuri utaduhenze urabikoresha? Ndabikora cyane. Emery Sun yoba yubatse? Bama bavuga ngo Kenya Empire ni wabo w'umuziki, harya niko bikiri? Novuga ko nta kintu kinini mbona cyahindutse, kuko babaririmbyi à part novuga ko hariho ababihevye, ariko abandi basigaye bagiye barakora banasatuye. Hariho Berry Music yaje ari mushasha, nanjye nagarutse, ndavyemeza ko umuziki ukiri hariya iwacu. N'ivyahe bihora bikugora mu muziki? Hageze aba Queen Video, ico nyene nico kintu kitugora, sino uburyo turagerageza tukakiri hirya no hino tukaburonka. Niyo déception umaze kugira mu rukundo? Aho rero abana abama batubabaje, ico kintu abana baratubonera sana. Imwe canke zibiri, muga nza ko arizo zari zikomeye, muga mu nyuma umutima urakira. Nicaye igisanga ca mbere coba kimaze kugushikira? Igisanga ca mbere kimaze gushikira, ndibuka ko nakundanye n'umukobwa, aca arampamagara ambwira ko ashaka ko tuvugana. Ndamubwira okay, nca ndamukurikira ahantu twari twavuze ngo tuvuganira, hama ndahashitse acambwira ngo ndaguhevye. Nari nzi ko ari ibindi bintu, nca nibuka yuko naciye ico gihe naciye mva ngaho ko naramukunda, ngenda n'amaguru nakuye impuzu. Ico gisanga ca mbere, nakuye impuzu, ibirato shashira ngaho, imigozi, nca ndaduza ipantaro mu masokse, nca ndabandanya. Nibuka ko ico gihe naranyagiwe, ishitse aho nurira bisi, abantu bambonye ngo yo, ngo ikibondo basha, ngo mbe washikiwe n'ibiki? Kubera iki hajya abaririmbyi b'Abarundi batiga amashuri maremare? Neza ko biva ku bintu byinshi bitandukanye. Hariho ababura uburyo, abo usanga uburyo butabakundira kugira ngo baronke uwo barihira ngo bige. Hariho n'abandi usanga byaranse nyine mu ishuri, hakaba n'abandi usanga ari ubugabo. Ni igiki wovuga kuri production y'umuziki w'u Burundi? Biriko biraza, canke novuga ko ubu dufise turi ku ntambwe nziza turavye kera, ubu ni sawa. Indoto yawe ya hatari ibisazi? Ni ukuba ku musozi hariya hejuru, abo nkaba mfise akadege kari pembeni, nkaba mfise nk'ibiduga vy'ibeyi, nkaba mfise n'uruvira runini. Neza ko ariyo ndoto y'ibisazi mfise jewe.